Ngwi pyaw kabu gara ai shaning ningnan rai u ga law. Luga ginwang online mungga hpe madat hkam la nga ai nu wa hpung masha ni yawng a ntsa, Hpa Madu Yehowa Karai Kasang kaw na ngwi pyaw ai kabu gara ai shim lum ai hte, mauhpa chyeju hkam la lu u ga, akyu hpyi shaman dat ai. 2025 ning gaw, anhte yawng a matu Karai Kasang a mauhpa amu kaba bungli ningnan galaw ai shaning rai u ga, ngu mung akyu hpyi ai hku re. 2024 ning hpe anhte kabu gara tawt lai lu saga ai. 2024 ning hpe anhte bai yu shaloi, anhte yawng hkra hte myit ru, myit pu, myit tsam, myit ba, myit yak, hkrit hpa, tsang hpa, hprawng hkawm, yen hkawm rai nna, jam jau jam hkau hkrum ai ni, ten ni mung anhte nga wa saga ai. Nkau mi, tinang a buga dum nta, sun gaiwang ni shamat kau ai, yen ra mat ai, hprawng hkawm yen hkawm ra mat ai, nkau mi tinang tsawra ai dum nta masha ni hpe shamat kau re ai ni mung law law rai na sai hpe myit dum ai re. Karai Kasang gaw ning re ten hta rai timung e, anhte hpe n kabai da sha, anhte hte rau nga na, anhte hpe ga sadi jaw da ai Karai Kasang re. Anhte a matu shangai chyinghkai wa ai Ma Yesu a mying langai mi gaw Emanuela ngu ai rai nga ai. Ya anhte Christmas shata hta dai hpe anhte grai jawm tsun saga ai, Emanuela, anhte hte rau nga ai Karai Kasang re. Dai ni Karai Kasang gaw anhte kaning re ten hta rai timung, anhte hpe n kabai da sha, anhte hte rau nga na, ga sadi jaw da ai Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw, anhte gaw anhte a makam masham hpe matut na shangang shakang let shawng de, 2025 ning de anhte hkawm sa wa ga, ngu na mung, ga saw lajin dat ai hku rai sai. Chyum daw langai mi hpe hti mayu nngai re. Marku a kabu gara shiga laika, daw kaba 11, kaji 22 kaw na 24 hta, Yesu htan let, Karai Kasang hpe kamsham nga mu, nanhte hpe ngai teng teng tsun made ai gaw, kadai rai timung, ndai bum hpe nang baw mat nna, nawng hta htawt bang mat u, nga nna kam shut ai myit n rawng ai sha, tinang tsun ai hte maren byin na ra ai, kamsham nga ai rai yang gaw, dai lam byin na ra ai. Dai majaw ngai nanhte hpe tsun made ai gaw, nanhte hpyi mahpyi hte ra mara lu la na ra ai, ngu nna kamsham nga mu, shing rai jang, nanhte lu la na myit dai. Dai ni, Karai Kasang a mungga gaw ndai hku na anhte hpe n-gun jaw nga ai, kamsham ai hte hpyi jang, anhte lu la na re, ngu ai myit htai anhte pru nga re. Myihtoi Esaia laika daw kaba 9 daw kaji 6 hta e tsun da ai, anhte hte rau nga na matu shangai chyinghkai wa ai Madu Yesu Hkristu a mying, Yesu Hkristu a atsam marai hpe anhte yu shaloi, ndai wa gaw lahpa ntsa e up ai ahkang mara nga na ra ai. Shi a amying hpe mauhpa wa, hpaji daw ai wa, daru magam Karai Wa, htani htana Kawa, ngwipyaw Madu ngu nna shamying na mu ai, nga na tsun da nga re. Dai ni anhte a matu shangai chyinghkai wa ai Madu Yesu Hkristu gaw, shi a kahpa ntsa e up hkang ai aya mara nga ai re ai. Dai hte maren, shi gaw mauhpa wa re, mauhpa wa. Karai Kasang gaw mauhpa bungli galaw ai wa rai nga ai. Tara agyi laika daw kaba 7, daw kaba 8 ni hta anhte yu yu shaloi, Gideon hte hpyen la 300 gaw, Midian hpyen hpung kaba mun lam hpe gasat dang kau lu ai lam hpe anhte mu mada nga ai. Karai Kasang lawm ai majaw, ndai magam bungli byin ai hpe anhte mu mada lu re. Dai ni anhte hta mung, ndai zawn e mauhpa amu bungli ni law law anhte hkam la lu wa sai hpe mung, anhte myit dum shara rai nga ai. Mying langai mi gaw hpaji daw ai wa re. Hpaji daw ai ngu gaw, anhte hpe hpaji jaw ya wa. Dai ni anhte myit htum myit chyum hkrum hkra nga ten, anhte hpaji sat hpyi na, anhte tsun dan na, anhte hpe lam madun ya na gaw, ndai Madu Yesu Hkristu rai nga ai. Shi hta anhte sat tsun jang, shi anhte hpe kaja dik ai lam mahtai jaw ya na re. Anhte shi hte bawng ban jang, shi anhte hpe lam tam nna kaja de woi wa na re. English ga hku gaw counselor nga na tsun ai. Counselor ngu ai a lachyum gaw, anhte ya maigan mungdan de pru hkawm sa ni yawng chye, Myen mungdan na counselor wa, dai mungdan de, shi a mungdan de shang lu na matu ahkaw ahkang jaw dat jang she, anhte gaw dai de mai sa ai, visa dawk ya ai ngu ai. Ndai zawn e hpaji counselor ndai ma rai nga, dai majaw dai ni anhte hte, anhte shawng de sa wa lu na matu, ndai hpaji daw ai wa hte rau sha aprat kru lam hpe hkawm sa jang, anhte gaw lam shagu hta tinang du mayu ai bandung de anhte du lu na ga ai. Anhte dai hpe kam shut shara n nga, n mai yawm ai hku re. Dai re lam mying langai mi gaw, daru magam Karai wa, anhte a hte rau nga na shangai wa ai Emanuela Karai Kasang gaw daru magam rawng ai Karai Kasang re ai. Hkawhkam laika 1 daw kaba 17 hta anhte mu lu ai, myihtoi Elia gaw Karai Kasang kaw akyu hpyi ai shaloi, 3 ning shata 6 jan gri ai, marang n htu mat ai i, jan gri mat ai hpe anhte mu da lu ai. Shi bai akyu hpyi jang she, marang bai htu ai hpe mung anhte chye lu ga ai re. Dai hte maren daw kaba 18, daw kaji 25 kaw na 29 hta, myihtoi Elia hte Bala myihtoi 450 shingjawng hkat ai lam, hkungga nawng ai lam hpe anhte mu ai. Shanhte a grai, Bala hpara ni a grai gaw asak n rawng ai re ai majaw, shanhte ndai Bala myihtoi ni 450 hpe myihtoi Elia sat kau lu lam hpe mung anhte mu mada lu nga ai. Dai hte maren myihtoi Elisha, Yawdan hka hpe kayat jahkyet nna rap wa hpe mung, Hkawhkam laika 2, daw kaba 2 kaji 14 hta ka tawn da nga re. Dai majaw, dai ni anhte hpe mung Karai Kasang gaw n-gun atsam jaw let, anhte hkawm sa mayu ai shara de, anhte hpe n-gun daru magam hpung shingkang rawng rawng hte anhte hpe woi du na re ngu hpe anhte kam shut shara n mai nga ga ai. Mying langai mi gaw anhte htani htana kawa ngu ai rai nga ai. Htani htana kawa. Dai ni anhte hte rau nga ai Karai Kasang gaw, shinggyim mungkan masha ni hte bung ai kawa n re ai. Shi gaw agrin agrau re ai kawa re ai. Galoi mung anhte hpe n kabai da, anhte ra lam shagu hpe mu nga, chye nga ai kawa, anhte a lagaw lahkam htawt ai shagu hpe chye ai Karai Kasang re ai. Dai majaw, ndai htani htana kawa hte rau, anhte 2025 ning de, anhte aprat hkrun lam hte rau sha hkawm sa ga, makam masham hpe mung grau nna shangang shakang la ga, ngu na mung n-gun atsam jaw mayu nngai law. Mying langai mi gaw ngwipyaw madu, English ga hku gaw Prince of Peace ngu ai rai nga ai. Ngwipyaw madu, lamu kasa ni, le pa layang e, sagu hpe rem nga ai sagu ni kaw sa tsun ai ga gaw, nanhte hpe kabu gara shiga ngai la sai. Ndai kabu gara shiga, ndai kabu gara shiga gaw hpa baw ta nga yang e, matsaw lahta tang e Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai gaw anga nga nu ga law. E, ndai rai nga, ga ntsa e mung shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai nga na, peace on earth. Dai ni, ndai peace, ndai ngwipyaw ai gaw, anhte myit masin kraw kata kaw myit pyaw lam hpe anhte tsun nga re. Anhte ga ntsa anhte nga ai ni yawng, Karai Kasang sharawng awng ai lam hta anhte hkawm sa jang, Karai Kasang gaw anhte hpe e ndai zawn re ai ngwipyaw simsa lam jaw na hpe tsun ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 14, daw kaji 27 hta mung, ngwipyaw ai gaw ngai nanhte hta da ya ma sade ai, nye a ngwipyaw ai nanhte hpe ngai jaw made ai, mungkan ga na ni jaw ai zawn, ngai nanhte hpe jaw made ai n rai, nanhte myit hkum ru myit, hkrit mung hkum hkrit myit, nga nna anhte hpe n-gun jaw da nga re. Dai hte maren, Marku daw kaba 11 kaji 22 hta mung, Karai Kasang hpe kamsham jang, anhte hpyi ai lam mahkra hpe Karai Kasang jaw ya na, hpyi yang lu na re, nga na mung, anhte hpe n-gun jaw da ai. Myihtoi Yeremia 33 kaji 3 hta mung, ngai hpe shaga e, ngai nang hpe htan na de ai, nang n chye na ai galu kaba ai hte yak la ai amu, ngai nang hpe madun da de ai, nga na mung, ga sadi jaw da nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ning 2025 ning hta, anhte gaw, anhte hpe e rau nga na, anhte hpe lam shagu hta woi galu kaba wa na, ngu ai, laklai ai, mauhpa wa, bungli hpe galaw lu ai Karai Kasang re ngu hpe kamsham let, tu hpyi let, myit nden shaja n-gun da ting let, 2025 ning hpe hkawm sa wa ga law, ngu na n-gun jaw tsam dat nngai law.